Hello, welcome to JQFT Entertainment. Please like, share and subscribe. Bei ver le. Poi chak, poi chak. Poi chak. Everybody fucking jump! Before the video starts, make sure to hit that subscribe button. Hello, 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 hello. JQFT Entertainment is back on Pogo. In mi la hriet am? A sawt vang vang dam. Kha chen kha kan hung thaw ta naw a, a san chu buoina neu neu ei nei a, in khat pa dam ei hung ni vawng tawl ta, ṭhen lem chu maw. Nuhmei nei, nau nei khawm kan JQFT khan kan lo um pal tel thei a, in hriet naw a. Chu hmun dang dang dam kan um a, hmun dang dang ei um chun in khat pa dam ei hung ni ta. Chu hung vlog vak a nih. News ei kan chu na te chu. Thil chu a thar chu hung um nawk pei ding, kha lei khan lo um zing inla, hi vai ka ruolpa na. Chu Friendship Day. Hi vai. Friendship Day na vawisun hi. Date kha? 5th August. Friendship Day chu. In rei in happy Friendship Day. Mi hung wish ve ro, comment na khan mi hung wish inla. Chun ka JQFT NT, ka OMG, what an idiot. JQFT Entertainment chanpuihai kha. In rei in happy Friendship Day ka hung wish che chu. Hi cake kan nei a, kan lawm ding keini khawm. Friendship Day kha. Video ka leh beng tum a na. Happy Friendship Day. Happy Friendship Day. Pek ding reng a pek chu. Happy Friendship Day, George. Happy Friendship Day. Hi vai. In hriet hlak a ni kha. Hi vai. In hriet hlak a ni. A san chu ka zo naw le. Ka hnunga India map a na. Hi lai Churachandpur, hi lai kan umna tun. Hi lai Churachandpur kha na. Thaw reng reng naw. A sawt vang vang ta kan re ta maw, update ding khawm bawk lo na chu. A subscribe tu hai kha. A la pung pei a na chu. Subscribe tu kha in la khat, i mi ti ding, in la um ṭal ṭal le khan kan lawm le JQFT Entertainment han. Chun ka ruolhai veng tia me khawm an hung thaw ta hai sin. A um dan tak chu, Simsa challenge khawm a um neu neu a chu. I ti ding network ṭha naw le khan upload kha veng tieng an thawka upload ding kha ka lo chawi thla naw a, kei ka umna. Kei chun a buoithlak ta lo a. Kan a so ve dia. Hi an buoipui mek a tu. Sam khawm lo sei naw kan tei tawi ta lo man ching lin ka ta na maw. Lo man ching lin ka ta na maw. OMG, what an idiot. Lo man ching lin ka ta na maw. Ching lin ka ta na, ching lin ka ta na. Ching lin ka. Ching lin ka tan. Challenge khawm a hung suk nawk el thei ta, a hnai ta lo ta challenge khawm a thar. Hi. Oi, ka hming pal. Hi so. Lo chir ve tar tar. Thumbnail ding poi nal den. Friendship Day cake kan cut ding a na chu kan kai khat thei ta ro. Lai poi lo in khat ka hin lo chel ka te. Thun thiem naw. Thun thiem naw ve. Zuk bek nal nal. Kan umna Telegram. Sira pai. Subscriber lai kan, kan fans lai kan, ei khat dei dai lo, pal chen chu DM ro. In kha ka ni tia. Phen, phen, phen. Cake ve to ban. Cake ve to ban. Ka ban dan ding ka um naw. Phen, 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 phen. Cream ne kena in khat hi a in pam le ba. Happy Friendship Day. JQFT Entertainment. Okay. Hi. Hi, vawizan JQFT Entertainment-a admin pakhat hai ina kan um a. Remchang takin hi Friendship Day kan lawm ding lai hi video lo lang ka ti hung tia. Kha lei khan, hi, kan lawm mek a na. Hmun dang danga JQFT lo subscribe-tu hai popo, in rengin, again, happy Friendship Day. Tun kha Rengkai tlangval na, tun Silvat nunghak. Ngaituo ro, ngaituo ro, bawk hmang in ngai ro, bawk hmang, bawk hmang. Upload dai dai, shit. Ka upload le, ka upload le. Sum hmu dat chen le. Copyright strike um ding ka um le. Thingthei hmi ni, blueberry ni po. Blueberry ni mo ko. Thingthei hmi ni. Thingthei hmi ni ro. Blueberry chu thingthei hmi ni. Ani no talu thingthei hmi. Over to. Thingthei hmi cake. A chunga an hung inbun. Marin? Hril nuom nei baka Silmat nunghakin. Ka JQFT Entertainment chatpui hai venga um hai kha. Hril nuom nei baka in bula chu lei chun la hung hril vak sin chu nei outro ding. Ka en suk lei nu cake chu ngai ka nu oi. Oi, ka nun kha, ka nun kha, ka pei tu na. Ka in upload ding ma. Happy Friendship Day. Poi thak na vawisun chu. Check mei mei. Thak taluo. Taka. Ka cake du naw lai, ka nun suk sem zu nu. Tak deu ha te nu lung. Happy Friendship Day. Kei ṭawng ngam ta lo. Lei chun, subscriber hai ka lo min la, chun kan fans hai khom kha, kan hriet fuk zing cheu, chu lei chun content kan hung ngaituo mek a. Kan hung ngaituo mek a, chu lei chun challenge khom kan hung sut nawk vak kan beisei a. Ti chun ka po kan sin. Utna.